Kedam tang pai ni pai ingko ratrok siar ni la khasir kep Amreng constituency ki parlopon zirikindeng terang arong oveching riklamahin pen cepatir piponsi kechengsi angling competition lang o kapar hi ka cepate ki bipon. Lang o kapar hi ka cepate along alohia manpen charchi muza committee president Dhon Singh Phangcho KCS aro chunbang hemari terang lapen KCS zirikindeng zonal committee mepu dipen rong pilapen penangar ratatum chetong dunrin tisi kechengsi lang o kapar hi ka cepate misen pen pamanpon. Labangso ka cepate pon along kechengsi nong e boterang langso amikar because be alang lisi kechengsi nong e suri krep ho an cepalong pon lo. Adun thon nong e miki kharbang modern arong amikar suri kep atangka an cepalong ponsi ke thomanong e wakanai lamare mojem arong amikar suri pho an cepalong pon lo. Iwan Tikerwang, lapen nilirong ke dak madana rong. Laki long chinga bang ke mene 110 gram long lo la first kilong abang, pada nili kilong nili second kilong abang ke 130 gram lo. Non nang li long det pa ka prek bang chok ta long la ke di. Nili long det kana pi ke nona mat ke long le lang. Labang so me long pen committee tumahin pen ke pachini pon ke non puthot indeng hinia phong lang o kapar hi ka cepate ki bipon thujia phan setami chisik mex dolo lapen ke bang jilang apora hot setami lapuson ka cepate ang thun bipon thu bom lang pusi klardak pen pherang ke thengno long pachini pon mat ke kharu pholo ane itu mai non dunia pi ako bi pulang pusi mat ko Kini nang litum labang so competition ki bipon along bang ko an ba competition participant atum dolo. participant ke pini ke bang kukir ni mak Apa nang litum non pothot ki bit huji apana litum ka sipon tulang dolang mo. dolang lagi dunia pi si itu makabon do dunia pi ako bi pulang non ke pulang pini jam lo jeng area lebang so kon na sport la ke tirang arong lapen Muhammad Sari kasing ibi thege na lo sport amasing okiti abangaling si fast price dopo lapen price dopo price dopo kena sakti di na bangke price bangan survey po Second prize adoma, price bang kurikiat heart anta adoma. and half price kelong tuman ke la tu prize second prize third prize lajet ke consolation bang photo News report KTV News.